Ullumikkut kinaassutsinnut sunniuteqarnerpaasimasoq, tassaavoq immaqa Qallunaat Nunaanni najugaqarnikuunera ukiut sisamat. 2003-mi 16-inik ukioqarlunga, nunarput qimallugu tassa ilinniariarpunga Qallunaat Nunaannut. Taamanikkut tassa ukiut sisamat Qallunaat Nunaanniittussaallunga nalunngilara. Tassa taamani misigisaq immikkuullarittorujussuuvoq. Pissanganarluni nuannerlunilu aliasunnarlunilu misigissutsit tamarmik misigaakka. Pissanganeq immaqa inuusuttuaraariarama aamma, aatsaarsuarlu ilaquttakka angajoqqaakka qimallugit namminerpajaartussanngorlunga ukiut sisamat kostskolertussaallunga. Eqqaamaqqippuujungisaannarpara, ilaquttakka inuulluaqqugakkit. Atuarfimmi ingerlapput anaanaga ataataga nukaga najagalu. Taamanikkut taanna puiunaannerpaavoq immaqa ilinniartuuninni Danmarkimi. Taava eqqaamavara, ullut siulliit ataatsimoorput atuarfimmi ilinniartut. Sorø Akademiimi 2003-mi 4-milu 10. klasseqqaartussaallunga. Taassuma kingorna første, anden, tredje G-lu ingerlattussaallugit. Eqqaamavara taamanikkut erinarsorparput alianartumik assut, "All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. Then to say goodbye. I'm leaving." Taava ilaquttakka eqqarsaateqqissaarakku, ulloq taannaqqissaagunarpoq Qallunaat Nunaanni, nunatsinni uterlutik timmisartortut. Seqinnarissuarput Danmarki. Atuartorpassuit, qallunaariarparparpassuit, taavalu ataasiakkaat allamiut. Ilai Mexicominngaanneersut, ilai Englandiminngaanneersut, assigiinngitsorujussuit. Pissanganarpoq taamanikkullu, tassa pilersaarutaavoq imaattoq pilotinngornissara. Tassa 7-imi pilotiorusuttuaannarnikuuvunga. Suli ulloq manna tikillugu pilotinngorusuppunga. Kisianni taanna allamik oqaluttuassartaqarpoq. 10. klasserpunga Danmarkimi, nuannersorujussuuvoq tassani qallunaatut ilikkarpara oqalunneq. Paasisareernikuugaluarlugu kisianni aatsaat qallunaatut oqaluttalerpunga tassani. Taava første G-erninni 2004-mi oktoberimi, oktoberimiusimassaaq, septemberimiunngikkuni. Qasusarpallaaqigama niaqorluttarlungalu ilaquttammi siunnersorpaannga isikka misissortilaassagikka nalunartut pillugit. Taava isigisakka misissortikkiartorpakka, taava sunaaffa isikka ajortorujussuusut, piffissap sivisunngitsup iluani sunaaffa ajorteriasaarsimasut. Taamanikkut ingerlaannavissua innersuuppaanga isit nakorsaannut misissortissasunga immikkut ilisimasalimmik. Taava tassa allatut ajornaqaaq. Imaallaammi ulloq ataaseq immaqa affarluunniit atuarfimmi friilaassaanga. Slagelsemukarpunga Sorøminngaanniit qimuttuitsorlunga. Taava tassa taamanikkut inuuneq siullermeerluni immaqa allanngorpoq. Tassami pilersaarutaajuarnikkut mikisuullungali pilotinngornissara pikkoriffigisakkalu tassa nalimmassarnikuullugit imaattoq pilotinngornissannut kisitsisilerineq annertunerusumik. Paasitippaanga siullermik aperigami, isit nakorsaat suserisuunersunga, sunngorusunnersungalu. Taava oqaluttuuppara Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, Sorø Akademiimi gymnasiarpunga. Taava matematikki tassami taamanikkut matematisk og sproglig linje. Taakku qinerneqarsinnaammat matematisk linjerlunga oqaluttuuppara pissutigalugu pilotinngorusuppugama nunatsinni angallassisartoq tasseevinnimik. Taava nipangersimalaariarluni sivisunngitsumik oqarfigivaa, Nå, qanoq, annanniaqqaarpasikkaluarpaa takorloornikuunnginnereriga, flymekanikerinngorusunnginnersunga. Taava immaqaluunniit ulorianarneruvoq. Taava naamik uanga taama mekanikerinngorusunngilanga pilotinngorusuppunga. Nå, ajoraluartumik isit ajorpallaarput ajortorujussuupput isaruartaassaatit misissortissaatit aamma suliarisassagunarsivutit. Isit ajorsusaa massakkut naapertorlugu pilotinngorsinnaanngilatit oqarfigitippunga. Kisianni immaqa imaattoq kaammattulaarniarlunga imaattoq nalligilaarlunga immaqa oqaasissaarukkamma allamik pilersaaruteqarnikuunnginnama plan B-qarnikuunnginnama. Oqarfigivaanga immaqa iluatsitsissaguit certifikatitaarsinnaavutit taanna nammineq timmisartoraartaarlutit. Kisianni takorloortuaannarnikuusakka tassaniinnginnamik, soqutiginartinnginnakku. Tassami saniatigooralugu timmisartortartuussallunga. Nuannerunartinnerakku ilaasoqarlunga. Ilaasukka angallallugit, oqaluutilaarlugit, tikilluaritsi, kaptajnersi. Ja, aquttoruarput. Tamakku ila stewardessini ila mikisuullunga takorloortarnikuuakka, uku pilotit, stewardessilerlutik, stewardessini malitsilerlutik. Tassa. Nå. Ajoqaaq. Isaruartaassaangagooq. Isaruartaarpunga, taamani assut. Suli naluara taamanikkut sunngornissaa paasinajulerpara. Taamani pilersaarutaagaluarpoq gymnasiami naammassigukkit 2007-imi. Tuluit Nunaannut imaattoq. Ilinniariaqqinnissara pilotinngorniarlunga. Kisianni tassa ukiut ingerlapput, atuarnera ingerlatiinnarpara nuannarigakkit atuarfiit nuannersorujussuuvoq Sorø Akademi pissarsinarlunilu kammattaartornarluni inuuneq sinneri kammalaatigisassat. Tassa tassani namminersornerullunga tassami angajoqqaaqarnanga nammineq errorsisarlunga imminut isumagalunga, inuuvunga ukiut sisamangajaat. Taava naggataatigut immaqa maluginngisannik, atuarnera aalluppallaarunnaarpara. Taannalu assut malugilerpara 3.G-erninni 2006 7 ingerlanerani tassa 3.G-erpunga. 2006 naalersoq juleferiartussaalluta maanga Nuummut. Qilanaarpunga. Tassa qilanaarinerpaavara. Immaqa oktober novemberimi ullut kisittarpakka taamanikkut nunatsinni tikeqqilaarnissaq pigaangaarmat initungaarmallu immaqa inuttut kammalaatit sungiusimasat imaaliallaannaq nikeriasaarsinnaaneq namminiuneruneq silaannaa. Taavalu soorunami juullikkunni tikittaratta ilaa pisoqarfiup nalaani. Qilanaarsuarnikuullunga nuannisarpunga. Tassa eqqaamavara taamanikkut qallunaanut uteqqittussaallunga januaarip aallartilaareersoq. Arfininngornermiusimassaaq utersimanera eqqaamagakku, diskoteqanerma Manhattanimiinnikuullunga immaqa sinneqarpiarnanga aallariartorlunga. Taamani assorujorujussuaq Danmarkimi uteqqikkama atuarfimmullu unnuaannarsuaq apuullunga assorujorujussuaq nikalluallappunga angerlarsiummerujorujussuarlunga juleferiarnera ilaquttakka qaniginerpaasakka najornikuullugit qanoq inuuneq nuannertigisoq misigeqqereernikuullugu qallunaanut naanukarama siallertoq taartorujorujussuaq atuarfikora qangarnisaagami, 1586-imi Klosterportersuaq sananeqarpoq tassa munkit mattut tamakkua qangarsuaq najugaasarnikuusaat slottikuullunilu qallunaat nunaanni kunngikkormiut slottikuat oqaluffik nutaanngitsorujussuaq taamaattumik, qulleqarpiannginnami imatut nutaalianik. Kusanartorujorujussuuvoq ullukkut seqinnarissumik nuannersumik. Kisianni aamma unnukkut ukiortillugu aputeqanngikkaanni taartorujussuulluni. Sungiusimasaminngaanniit allaanerujussuusoq angerlarsiummerujorujussuarpunga. Taava kisianni taanna angerlarsertarnera sungiutipajaareerakku anigorpara. Taava immaqa angerlarserninni eqqarsaaqattaarujoorpunga suniartunga una. Tassami eksaaminilerpunga ukiut sisamat ingerlapallaleriikatapput aasaruna nasartaassaanga. Kisiannimi angusinngitsooruma. Piffissaq kingulleq nuannisartorujussuunikuuvunga, immaqa nuannisarpallaalaarlunga. Taava imminut tatiginnginneq, imminut ajukkutikujunneq, minnerunngitsumillu assut siumut takorlooqattaarakku atuaqatikka atuartorpassuit allat nasartaartut uanga nasartaanngitsoortunga. Taamanikkut imminut eqqaaseqqippunga nunarput qanoq asatigalugu, inui, kalaallit, qiimajuartut, tassami imminut takusorujussuuvunga, naggataatigut eqqarsalerlunga susungamiuna tamaani ukiut sisamat uffa ingerlalereersut. Taava kisianni imminut tatigiunnaarlungalu. Tassa imminut tatigigaluarlunga kisianni assut imminut nalornisorujussuanngorpunga paasivallaarnagu soorlu nalorninerlunga. Immaqa eksamenileriaratta taavalu angorusutara ila siunertaq sammiveerutipajaarama tassami. Nasartaaruma naammapput kisianni taava sussagama. Taannaaneruvoq. Taava assorujussuaq nangaallunga imminut pigivara sivisulaartumik. Taava piffissap ingerlanerani ilaquttakka oqaluullugit nassuerpunga, tassa unitsiinnarusullugu 3.G-ernera Qallunaat Nunaanni Sorø Akademimi. Taava aalajangerpugut tassa, tassami ataqqivaannga soorunami kaammattorsuaraluarpaannga naammasseqquinnarlunga takanani assut piffissaq kingulleq atorluaannaruk. Kisianni assut qanoq takorlooqattaarakku kalaallisoorlunga taakaniissaguma nasartaarnangalu imaluunniit qanoq kalaallisoortoq nasartaanngitsoortoq qallunaarpassuit qernertunik jakkesætteqartut akornanni. Takorluukkat assigiinngitsorpassuit sakkortulaartut eqqarsaatigilaarlugit uanga inuttut ila, Kalaallit Nunaat qallunaallu immaqa eqqarsaat pisariaqanngitsut aamma pilersoorput tassani imaattoq. Assut siumut takorluueqattaarama. Kisianni tassa aalajangerpunga uanga 3.G uteqqikkusuppara. Taamanikkut reformimi, reformitora taanna kingullerpaajugatta Qallunaat Nunaanni Kalaallit Nunaallu ukiup ataatsimi kingulliunerulluni. Taava ima paasillugu periarfissaqarpungagooq 3.G taanna matematik, fysik, linja nunatsinni uteqqinnissaanut. Torrallaannarlugu tassa nunatsinnut 2007-imi poorskirtoq aprilimiusimassaaq, nunatsinnut uterpunga. Taava 2007-minngaanniit 8-mut maani Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi 3.G-riarlugu naammassivunga nasartaarlungalu. Kisianni Nuummi GU-rnera eqqaamasaqarfigivallaanngilara piffissaq aamma annertunersaa selvstudererama tassa atuarnanga angerlarsimaffinni tassami selvstudererlunga. Uani isumaqarnerpaavoq immaqa taanna Qallunaat Nunaanni atuarfikora, ilikkakkat amerlasoorujussuupput ilinniakkat tungaatiguunnaanngitsoq kinaassutsimut nammineq taavalu nammineersinnaaneq nunarsuullu qanoq angitiginera mikitigineralu aappaatigut sanilliussisinnaaneq nunarput kisimi tassami nunarsuaq Kalaallit Nunaannaanngilaq. Tassani tamakkua kingusinnerusukkuunerusut immaqa eqqarsaatigilerlugit eqeersitsisorujussuunikuupput. Kinaassutsinnut aamma assut sungiusaataanikuuvoq immaqa inuiaqatigiinni maani inunnut, nalunngisannut, aamma soorunami nalusannut, naapinnikunngitsannut sassartarnera kinaassutsinnilu aamma immaqa oqaasinngunngikkaluarlugu takutitserusuttarnera imaattoq. Qallunaat Nunaanni ilinniarninni assut ilinniutaanikorujorujussuuvoq. Aamma malugisinnaasarpara inuit ilaat nunatsinni ilinniarnikut, nunatsinnilu naammassinikut, pikkorissut aamma allatigut immaqa pikkorinnerusinnaasaraluarput. Una oqaatiginiarsarivara Uanga takusinnaasarpara nunarput qimallugu ilinniarnikuugaanni ukioq ataaserluunniit immaqa naammassinnaasarpoq. Angajoqqaat nunagisaq qimallugu AFS-iusinnaavoq, efterskole aamma naammattarpoq, immaqa efterskolemi kalaallit amerlavallaanngikkaangata. Ukioq ataaserluunniit nunarput qimaqqalaarnikuullugu pissarsiaqarnartorujorujussuuvoq inuttut. Aamma immaqa peroreernermi aatsaat tamanna eqqarsaatigillualerlugu paasinartorujussuusinnaasarpoq. Immaqa inuttut tunniunneq imminut, inuiaqatigiinnut allanut ammarneq, tassami inuttut tunniunneq ila, soorlu sungiusimasaq sumulluunniit nassartuaannarneqarsinnaannginnami, kulturerput illit kisimiillutit, Afrikamukaruit, ukioq ataaseq Afrikamiinniarlutit, illit sungiusimasatit pissutsit assigiinngitsut nassarsinnaanngilatit tamarmik. Tulluussartariaqarputit tassuunartaatigullu aamma imminut ilinniarsinnaavutit. Atugassarititaasut nunami allami aamma tassami nalimmassarfigalugit imaassinnaavoq aamma avitseqatigiittoqarsinnaasoq, taanna peqqinnartorujussuuvoq. Tassani kingusinnerusukkut taannartaa assut iluaqutigalugu maluginikuuara. Taava tassuunartaatigut tassa kinaassutsinni taanna sunniuteqartorujussuunikuuvoq ullumikkut. Takorloorsinnaanngilara ullumi massakkoqqissaaq, aqagu ullaakkut itigartunga, tassiivinnerlunga angalasussaagama. Inuunera taama allanngornikuutigaaq ilinniarninninngaanniit taamani ullumikkumut. Taava tassa nasartaareerlunga 2008-mi pilersaarutit tassunga killikkallarpoq. Taava suniarpunga. Nå, naluara. Taamanikkut naluara suniarnerlunga. Kisianni nalunngilara aalajangernikuullunga ukioq ataaseq immaqa eqqarsarfittut, pilersaarusiorfittullu atorlugu atuanngiffeqalaarniarlunga. Eqqaamanngilara immaqa pilersaanngitsoorpungaluunniit sutut ilinniaqqissanerlunga. Siunnersortillattaarujoorpunga, ingammik ataatanninngaanniit siunnersortillattaavunga suut ilinniarukkit imaluunniit suut pisariaqartinneqarnerunersut soqutiginarsinnaanersulluunniit nunatsinnut. Tusarnaarpakka assut soqutiginaraluarlutik kisianni maluginngisannik, ima aqunneqarsimagunarama nammineq qamanngaanniit. Tassa ukiut sisamat aliikkusersuisarlunga Hinnarimmik. Ingerlaterujoorpara. Taava annertunerusumik pilersaanngikkaluarlunga atuanngiffeqarnera, taanna pinerullugu eqqarsarpunga. Immaqa filmiliupallalaaruma. Filmiaqqamik sanasuuguma. Taamanikkut Malik Kleist attavigivara. Aalajangerpugullu filmeeqqamik sanapallanniarluta. KNR-imi afspadseernerani ullut 14 iluanni Hinnari filmeeqqamik sukkaannik sanapallanniarluta. Nå, ajunngilaq, taamaaliussaagut. Sunaaffa Malik namminersulertussanngortoq taamanikkut. Aka Hansen ilagalugu Tumit Productions pilersippaat. Taava pilersaarutaanngikkaluartumik ullormiit ullormut ilusinikkiartuaarpoq. Tumit Productions suleqatigiinnerput ingerlalluaannartigu ima paasillugu, Hinnariup nuannarineqarnera malunnalaareersoq immaqa annertunerulersissinnaavarput filmimik iluamiilaartunnguamik sanalluaannarutta DVD-tullu saqqummersillugu. Taavalu uku namminersorlutik aallarterlaat arlaatigut takutillugu qanoq suliaqarsinnaasut namminersorlutik. Taamaalilluta immitsinnut ikioqatigiilluta win-win situation. Taamatut pajalauqartarput. Win-win situation. Taanna tassa taamaaliunnarpugut. Taava tassa iluatsilluarpoq. Immaqa amerlanerit malugereersimassavaat Hinnarip sinnattuini 2009-mi december 25-ani Katuap paarlersuaniinngitsoq Katuap Hans Lynge inersuaani takutinneqaqqaarmat. Taamani aamma Pissangarsuarlunga sunaaffaliuna tassa iluatsitsersualerluta. Iluatsittorujussuuvoq. Immaqa inuuninni nuannersorparpassuit ilaanni aamma taanna nuannernerit ilaanniippoq. Hinnarik sinnattunit takutinneqaqqaarmat sunaaffalimiuna taanna inunnguaq Hinnarik nunarput tamaat kaajallallugu illoqarfiit tikeraarlugit tamaavimmik angallattussanngorniarlugu. Taava tassa siullermik filmertitsiartoqattaarpunga. Qeqertarsuatsiaat Paamiut. Narsaq, Qaqortoq, Upernavik, Upernavik, Ilulissat, filmertitsiartorpunga taakunga. Taava piffissap ingerlanerani takuneqallattaaq illoqarfinni aamma allani. Taava Hinnarik nuannarineqarpallaaqimmat kammalaatima Frederiup juullertoq 2010-mi juullip naggataavaaqqooq december 26-at. Juullerujussuup aappaa, juullip aappaani. Juullip aappaani kasuttorpoq Frederik, kammannguara Frederik Elsner. Pilersaarutaanngitsumik. Tassani nuannaajummerpunga. Nalugakku sooq pulaarnersoq, tassami kasuttornersoq. Eqqarsaannarpunga immaqa tassa juullermat immaqa pilluaqqusiarama nuanneq. Sunaaffa uummammioqarluni. Eqqarsarsimavoq. Hinnarik nuannarineqartigisoq. Taavalu uagut suliffitsinni ulluinnarni Atlantic Musicimi nalunngilarput inuit aperillattaasartut meeqqanut CD-mik pisiassaqarnersoq imaluunniit nutaamik sanasoqarniarnersorluunniit. Taava isumassarsisimavoq. Taava tassa taanna isumassarsiani uummammioralumaanngarmat aperimmat meeqqanut CD-mik sanaqisaq Hinnarik nuannarineqarnera atorluartigu. Guitarersinnaavunga ajornanngitsuaqqamik ikioqatigiissinnaavugut, imaalipallassinnaavagut. Uanga aamma nalunngilluarerakku taakku ilaqutariit kammassuaralugillu ingerlaannarussuaq takorloorsinnaagakku angerpakka. Taava tassa CD-liorpugut. CD saqqummermat 2011-mi maj qeqqatami. Maj aallartilaartoq. Saqqummermat siullerpaarput aamma appisimaarpugut Brugsenimi. Brugseni tappikani cafeteriat eqqaani. Puiunngisaannarpara unnukkut Nuuk TV-mi isiginnaarakku ilanngutassiarineqarsimasugut qanoq sukkatigisumik trommertuusaarnersunga. Trommernersunga isikkanni immaqa pissangangaarama tutsi, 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 tutsi. Texas Cowboy, Amerikami, naa, stressernartoq. Ja tassa taamanikkut angalanerussuaq aallartippoq, nuannaarpugut, nuannisaqattaarpugut, sunaana taama inuup nuannertigisoq, Frederiup saqqummiukkaa kammaginerpaasannguama. Sunaaffaliuna angalaloorniartugut nuannersorujussuuvoq. Taava kisianni nuannaarneq, nuannernerpaaq immaqa inuunermi aamma nuannernerpaat aamma akerlilerneqartarpoq. Tassami qanoq oqartarpat, illuatungeqartarput. Oqarusunngilanga nuanniittorujussuarmik ajortorujussuarmillu misigisaqarnikuullunga kisianni taamanikkut Hinnarik sinnattunilu saqqummereersoq takutitsiartoqattaarpunga filmertitsillunga, CD saqqummerpoq meeqqanut, Qaqqat Alanngui saqqummerpoq filmeq, sorpassuit peqataaffigisimasakka saqqummerarlutillu sunaluunniit ingerlalluarpoq. Angulinertik Sandgreen, sumukaramaluunniit amerlanertigut ilassisut nuannarinnillutik oqaluttuartut, ilaatigut eqqoriareertarlugit qanoq oqassanersut eqqortarlugillu ilaannikkut. Taamatut aasiit piffissaq siulleq qaammatit siulliit nuannersorujorujussuuvoq, aamma nuannertuaannarpoq. Kisianni immaqa taamanikkut uanga sungiusimanngilara ilimaginikuusimanagu taamatut saaffigisoq qanoq taama nersualaartitsigissallunga, naggataatigut ulluinnarilerlugu imaluunniit malugiunnaarlugu. Oqanngilanga nuanniittuusoq, kisianni nuannersorujussuuvoq, maluginngisannik kisianni imminut imaattoq presserlungalu piumaffigivallaartuulersimavunga immaqa inuit pakatsikkusunnagit ilimagisaat naatsorsuutaannik tunerusullugit tupaallatsitsilaarnissaq, nuannaartitsinissaq, kingullermi toqqissaaq iliornani nutaanngortitsilaarluni allannguilaarluni nuannaartitsinissaq. Taanna ukioq ingerlakkakku imaattoq. Imminut immaqa piumaffigivallaarpunga tassani. Piumaffigivallaarsimallunga maluginngisannik qasutissuarsimavunga. Taava qaammatit marluk pingasungajaat, 2011 naalersoq. Imatut qasusuunngikkaluarlunga suna tamarmi mattuppara. Qaammammut immaqa sisamariarluta angalasarnikuulluta illoqarfimmi suliffeqarnanga inuuniutigivara, Hinnarik piffissivissulaartoq. Taava piffissaqartarluni susoqanngivittoq. Taava tassani qallunaasut antiklimaks misigeqattaarpara nuannisarujorujussuarluta Upernavimmi, nuannisarujussuarluta Uummannami, Qaqortumi grillerilluta nuannisariarluta. Aqaguani Nuummut uteqqilluni susoqanngitsoq, tassami. Suliffeqaratalu. Ja, suliffeqarnangalu uanga. Taamatut ulloq unnuarlu mumisippakka. Unnukkut eqqumasarlunga ullukkut sinittarlunga, itertarlunga silataarsereersoq. Taava taakku misigissutsit piffissat taakku aqqusaarnikuusakka pikanngaannerujussuaq kanunngariasaaqattaarluni inuuneq. Immaqa amerlanertigut inuit inunnut sassarnermi imaluunniit arlaatigut saqqumilaarnermi inuit isumaqartartut tappikanerujuginnaavittoq ingerlalluartoq nuannisaanneq qanoq nuanneq. Nuanneqaaq kisianni aamma inuttut artornartorujussuusinnaavoq, taava sakkortoorujussuusinnaalluni ingammik arlaatigut kisimiikkaanni. Kisianni pissarsiaqaatigaara naggataatigut, oqaloqateqartarlunga inoqatinnik, paasivara nukittorsaatiginnarsimallugu naggataatigut. Tassami imminut oqarfigisalernikuuvunga naaggaarneq taavalu imminut piumaffigineruna allatigut aqunniarnerulertariaqarlugu. Immaqa nuannisarpallaarnerit, immaqa kammalaatillu nuannisakujunnerit killilersulaalernikuuakka, ullormi ullormuunngikkaluartoq, inooriaaseq aamma allannguallannikuuvoq immaqa oqaannaq 2011-minngaanniillu taamani, amerlasoorpassuit suli taamaapput kisianni inuttut angorusutakka allanngungaatsiarnikuupput sulilu tassa ingerlaterujoorpakka. Suli Hinnareqarpoq, Hinnari aamma tammarnavianngilaq. Aliikkusersuisarnera nuannarisorujussuuara. Kisianni inuttut nammineq anguniagaqarneq taanna massakkut pigineruara immaqa inuiaqatigiit sinnerlugit tunniussivallaarunnaarpunga allatigut immaqa. Tunniussigaangama qaqutikkuunerulaaraluartoq, ilualaartunngaammat tunniusserusuttarpunga.